Bék meurasa bangga, na puwoe ureuëng sakét sidroe Malaya lôn berbuat baik. Nyan ka ék Jawa tapeutupat tanyoe. Meunyoe Jawa ureuëng nyoe teubiet di Aceh, hana ureuëng Aceh deuk di Malaya. Nyoe kan sumber dari segala persoalan. Ukeue uram jih, uram peukara di Aceh adalah penjajah dan kemerdekaan. Ketika ureuëng Aceh ka dicerita tentang kemerdekaan, jih ka itusoe droe. Ketika bansa nyang hana itusoe droe, pakriban tayue peubuet barang peue. Tentang cara tameusaboh droe, Teungku Fadlun, nyoe jika hana salah sidroe dalam jamaah geutanyoe, sabab geutanyoe nyoe nakeuh jika ka tajak, ka peureulée bajée atawa cangkôi atawa peue-peue laén. Nyoe tajak peubuet, tapi deungon cara bék lé tapeubuet. Peue rot carian ilée atawa kiban nyang mungken. Peue tapeudong huköm sesuai nyang ka lheueh teupeubuet beurokon, supaya nyak meusaboh lom keulayi. Meunan Teungku Agam. Gét, terima kasih. Mungkin lôn peugah bunoe dasar pemahaman geutanyoe kan, izin ya, sharing atau apa. Ya, jelas. Ileumé lôn mungkin kan, atau pengalaman atau wawasan. Nyoe kan penting, karena tanyoe kan inan beda geutanyoe menyangkut dengan situasi dan kondisi bangsa Aceh pat mantong beda manusia di dunia nyoe kan, barangkasoe mantong na dua isu. Hanya lôn bi pemahaman ya, sharing sabab kan lakée pendapat bunoe kan. Yang peubeda manusia nyan, walaupun lôn ulang-ulang, supaya tanyoe kan jeulaih nyang watée tadiskusi nyoe ho arah jih. Sabab nyang peubeda manusia di muka bumoe nyoe kan antara harkat dan martabat. Harkat berarti harta. Meuturon Teungku Hoi na moto, na nyoe, na jih, lôn hana sapeue na kan. Mati ba baru jih kan, keturunan lôn atau lôn. Ha, meuseu droeneuh jak sikula, na titel droeneuh sampai S3, doktor, profesor, karena droeneuh jak beuet, meuteumé teungku, nyan kan beda deh. Status sosial, predikat. Jadi yang membedakan manusia di muka bumoe adalah harkat dan martabat, harta dan predikat sosial jih. Sedangkan cara kalon secara logika dan ileumé, nyoe lhée boh peubeda tanyoe. Tanyoe kan nyoe sharing beuh kan peurunoe. Pendidikan geutanyoe, peue keuh pendidikan spiritual atau konvensional, hukum apa keuh donya, ikheun konvensional, spiritual kheun tanyoe tajak beuet daya, data bunoe. Laén pengalaman udeb geutanyoe. Ha, kategori nan na peue keuh dalam bentuk kaderisasi, peue keuh dalam bentuk pengalaman dan seterusnya. Wawasan, wawasannya kan hana meuteumé bak rumoh sikula. Nyang biasa meuteumé di luwa sikula ikheun, ekstrakurikuler ikheun. Jadi poin jih, nyoe neutanyong Aceh bunoe tapeudong nanggroe atau syariat, hana, wali hantom geupeugah dan. Maka geupeugah lé wali, status Aceh adalah nanggroe nyang merdeka, neupeue kana nyang hana pemerintah nyang sah. Wali geupeudong kabinet, Aceh merdeka dan geupeunyata 4 Desember 1976, dan wali sebagai wali negara nyang kedelapan, hana geupeudong nanggroe baru kan nyan. Nyan successor state. Established state ikheun bahasa Inggris. Nanggroe nyang kana, hukum nyang kana, neupeue ata kana. Pakon tanyoe geubu, nyang peupisah bansa Aceh, sipa-i sistem jih Soekarno, karena dikerja saban ngon antek-antek jih. Tho beureuji, tapeugah lagée na ju. PUSA, Persatuan Ulama Seluruh Aceh yang dipimpin lé Abu Daud Beureueh. Dipeugadôh nilai-nilai sejarah negara Islam Aceh, diingkar keuneuk indatu jih pada jameun generasi 45 nyan, dua boh dosa besar nyan, generasi 45 nyan, yang dipimpin lé Abu Daud Beureueh, dipoh ulée balang, dipoh bansa Aceh demi kepentingan Soekarno. Maka poin jih, meunyoe neutanyong lé droeneuh meunoe Teungku Hos, nyoe lakée meu'ah beurayeuk. Hai kon beumakna nyoe fatwa hana lôn. Nyoe sharing. Bansa Aceh bansa nyang meusaboh, karena geutanyoe saboh keuturonan, geukheun keuturonan nyang beurkhasanah Islam. Wujud udeb maté bansa Aceh nyan Islam. Ka? Teutapi dipeukaru lé bansa Beulanda Laôt, lé antek Beulanda nyang geukheun Soekarno, deungon sistem sekulerisme jih, deungon sistem Marxisme jih, deungon sistem nasakom jih. Nasionalis agama komunis. Awaknyan na lhèe boh keukuatan rayeuk antara nasionalis, agama dan komunis. Agama berarti ureueng Islam terbesar, nasionalis uroe nyoe nyang berkuasa uroe nyoe ikheun status quo. Di sinoe keuh generasi muda nyoe harôh geuteupeue. Bèk terkesan seakan-akan geutanyoe pisah, peucah. Hana. Peukara lahé HUT nyan normal karena hana lé tokoh pemersatu Aceh atau deklarator Aceh Merdeka Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro. Wajar that lagèe abéh umu atau wafeuet Nabi. Geuteruskan oleh Khulafaur Rasyidin, peuet droe sahabat Nabi. Nampung. Jadi bèk terkesan uroe nyoe neupeugah Aceh nyan ka meuancu, tanyoe peureulèe meusaboh, nyan abéh watèe. Uroe nyoe iteubiet sipa-i, per detik ureueng Aceh nyan saban geuh lagèe nèk indatu geutanyoe jameun. Nampung lé? Lôn ulang-ulang, kadang lôn hék lôn peugah, hana trok ikab lé pikeran ureueng droeneuh, lakèe meu'ah beuraya. Nyan Teungku Pancasila, pemuda Pancasila, santri Pancasila. Nyan terkontaminasi geukheun di dalam politik propaganda. Geukheun keureubeuen politik sipa-i, karena bunoe, lhèe boh bunoe, hana trok ikab lam ulèe. Ileumèe karena ijak sikula bak Jawa, jeuet keu Jawa. Sedangkan Fir'aun nyan, ibi ubu, ibi eumpeuen keu Nabi Musa 30 thon. Hana Nabi Musa jeuet keu Fir'aun. Tapi uroe nyoe apa Aceh? Ma ya awak peudada, ayah ya awak Bireuen, tinggai Banda Aceh, hanjeuet basa Aceh, mangkeuh biadab. Ma ya awak Trienggadeng, ya awak Meureudu, tinggai Meureudu, hanjeuet basa Aceh. Gara-gara na kabupaten baru Pidie Jaya. Kan biadab, kan? Nyoe hana lôn kheun keu sidroe ureueng, barangkasoe mantong. Ha? Jadi bèk na terkesan uroe nyoe, tapeugah ureueng Aceh nyan peucah, ureueng Aceh nyan tapeudeung syariat lé, hana. Geutanyoe bangsa Islam nyang ka meuribèe thon teudeung Islam di Aceh nyan. Nyoe peureulèe neupahami bahasa lôn. Tapi bèk neuseutôt lôn. Lôn hana lôn yue seutôt droe. Nyoe kan sharing kan. Ha, jadi uroe nyoe bèk peugah bangsa Aceh nyang peucah. Soe peugah peucah bangsa Aceh? Kecuali akidah bangsa Aceh ka beda. Masalah akidah Pancasila uroe nyoe nyang dipeutamong lam utak Teungku Pancasila. Nyoe keuh nyoe tugaih tanyoe. Ha, meunan Teungku Os. Jadi poin jih, bangsa Aceh hana peucah. Agama Islam di Aceh hana anco. Nyang peuanco penjajah ngon antek jih. Karena digunakan Islam dan agama Islam demi kepentingan penjajah dipeugadôh negara Islam Aceh. Karena Islam di Aceh uroe nyoe ka jeuet keu Islam sekuler. Ka jeuet keu Islam individual, ka jeuet keu Islam kelompok. Gara-gara nanggroe Islam Aceh nyan ka dipeugadôh lé Soekarno ngon Abu Daud Beureueh. Ngon kunco-kunco jih nyan lôn kheun Teungku Pancasila. Teungku Pancasila nyan kan berasal dari PUSA, uroe nyoe HUDA, MUNA. MUNA nyang ka ipeugét lé awak KPA-PA kan, nyang peugét nyan wali nanggroe kan. Kan ciyuek ék lagèe awak nyang tadiskusi. Peue teuma tujuan peugét MUNA? Peue teuma tujuan HUDA nyan? Peue teuma tujuan MPU nyan meunyoe kon jak lieh lubo Jawa nyan? Peubloe agama. Pakon jeuet peugah? Peue teuma destination awak nyan? Peue tujuan udép awak nyan? Peue ipeudong negara Islam? Peue peukong Pancasila? Maka timolah Teungku Pancasila haram jadah. Titik. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah. Jroh, alhamdulillah. Neutamong gurèe-gurèe nyang mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kerabat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn banmandum. Lôn teutap lôn simak di miyueb mantong, treun lôn bagi syedara nyang laén. Meunan Teungku host. Jroh. Neutamong nyang mulia, Teungku saboh komando that trép hana meurumpok ngon droeneuh. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi. Phon ilèe minal aidin wal faizin, meu'ah lahé batén. Nyang ka trok teuka uroe raya Idul Fitri. Kadang na silap dak bak tapeugah-peugah haba barokon. Neupeumeu'ah lôn ilèe dan sekeluarga lôn. Mengenai dengan perjuangan, lôn pasti, lôn berbicara dengan militan karena lôn ureueng militan. Jadi uroe nyoe strategi musoh nyang ka trok teuka keunoe u Aceh, Uroe nyoe ka lheueh teucekam bansa Aceh. Lam arti kata jih uroe nyoe, meunyoe ibarat dalam prang ka dikop. Jadi ka ipeugét saboh strategi lé Indonesia nyan ateueh bansa Aceh. Jadi bansa Aceh uroe nyoe dipoh, dijajah, dan bahkan ditimbak. Uroe nyoe rakyat Aceh ataupun bansa Aceh hana berkotek lé, hanjeuet lé berbicara lé uroe nyoe. Nyan ban diatur strategi oleh musoh ateueh ureuëng Aceh. Le that nyang ka teujadi inoe di Aceh. Maka lôn pike uroe nyoe tanyoe ureuëng Aceh nyang na inoe dalam nanggroe payah taatur cit saboh strategi untuk talawan ata nyan. Jadi lam arti kata jih strategi nyoe mungkin hana tapeugah haba inoe di media ka meunan. Jadi inoe secara umum nyang peureulée geutanyoe tabahas nyang bahwa ideologi aneuëk bansa Aceh uroe nyoe ka dituka Aceh Merdeka dengan Pancasila lam utak bansa Aceh. Nyoe payah krok, payah rhah ulée bansa Aceh. Karena meunyoe memang nyan hana talakukan, lôn kalon uroe nyoe memang miris. Watée keuneuk peujak buet peue mantong dalam peunggerakan-peunggerakan geutanyoe nyoe, awai ureuëng Aceh nyoe untuk meungadu bak musoh. Awai ureuëng Aceh nyoe nyang kaleueng buet nyoe, lôn kalon lagée nyan. Pakon jeuet lôn peugah meunan? Na saboh peunggerakan nyang tajak geutanyoe masa nyan 2020 untuk takupong legislatif dan eksekutif di Banda Aceh. Jadi watée nyan mantong almarhum Teungku Ni dan bersama rakan-rakan geuhnyan bandum ex-Tripoli dan geutanyoe ureuëng-ureuëng peujuang dan masyarakat teukureueng boh aliansi, rencana nyan keuneuk runtuhkan eksekutif dan legislatif di saat masa 2020 nyan. Tapi di saat peunggerakan geutanyoe nyoe, nyoe ka na awai diantisipasi di Indonesia nyan, langsung laporan nyan keudeh pusat. Jadi awai dipeugét saboh strategi lé awaknyan. Jadi maka geutanyoe peue mantong tapeujak nyoe han meuhase, han beugerak nan. Jadi maka lôn pike bansa Aceh uroe nyoe payah meuduek ilée teuntang hal nyoe untuk taatur saboh strategi keu akan ukeue untuk peugerakan nyoe. Meunyoe hana, lôn kalon nyoe sia-sia sabe-sabe tapeujak buet. Hai kon maksud jih dalam arti kata bahwa hana manfaat, manfaat jih. Tapi tujuan dan maksud geutanyoe dan keinginan geutanyoe nyoe han tercapai lôn kalon untuk dalam peunggerakan inoe di Aceh. Maka nyoe payah meusatu bandum lé geutanyoe untuk tameuduek ata nyoe lah di luwa daripada TikTok nyoe. Nyang meunan bak lôn bacut seulapeh, Teungku host, dalam diskusi nyoe mungkin hana berkenan bagi ureuëng droeneuh karena nyoe ban lôn tamong mantong. Hana tuho lôn arah dalam pembicaraan ureuëng droeneuh. Terima kasih, paneuk dan panyang lôn lakée meuah bak ureuëng droeneuh bari that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh nyang mulia neutamong Teungku Agam. Teungku Hanif nyang buka mic. Silakan Teungku Hanif. Jroh, lôn jaweueb saleuem pang komando tanyoe kan. Ya, hai, walaupun hana buka mic, kadang ya saleuem tajaweueb kan, kadang tajaweueb secara tertulis. Tapi jroh sih nyan pandangan, lôn pike ureuëng tanyoe le pandangan-pandangan nyang gét kan. Pemikiran-pemikiran gét, tetapi nyang keu lôn ibarat ka lôn gari. Tetapi meuseu hana tapeulahé buet, nyoe sang hana. Jadi, hana akan na solusi tanpa na aksi. Jadi, meusti pat mantong dia tinggai. Lôn that-that lôn harap dan lôn himbau bak mandum bansa Aceh beugeutem useuha. Meuseu meurasa nyang penting, oh, meurasa nyang hana penting, hana payah. Nyang bak lôn paneuk ju hana paksa ureuëng. Ha, geutem, alhamdulillah. Oh, meuseu meurasa ka seunang tinggai di Aceh dalam Indonesia, hana peue. Bék meu di Aceh, udeb Jawa pih jigaduek. Ha, tapi nyang ka takalon secara umum, hana ada nyan. Di Aceh nyan teuga that sang lôn brat that seunang padub 10 ribée droe ureuëng, teuma ureuëng Aceh dum na. Nyang gasien atawa nyang bangai, mah-mah tapeugah kureueng sikula nyan, geukeureuja buruh gasa nyan, keureuja pih hana meurumpok, hana keureuja. Jadi geukeureuja pih hana péng. Ha, meunan cit nyang na-na sikula, tamat sikula cukup lambong, buet tan. Jadi jih hana beutôi. Ha, padahai meuseu Aceh nyoe maséh, nyan sang dari luwa nanggroe suah tamita ureuëng keureuja. Ha, karena hase bumoe nyang meulimpah ruah, ureuëng niet kan. Nah, maka jih, na lôn deungoe-deungoe awai nyan, nyang beutôi Aceh maséh, Aceh merdeka, meudalat, teudong keudroe, hana lé dalam jajahan gob, maka leubeh daripada Brunei, seunang, kaya. Hai lôn jilôn peubandeng lah uroe nyoe. Lakée meu'ah, kureueng sihat, batuk bacut. Jadi, di Denmark nyoe, nyoe meusibek lôn peugah lah, neutanyong bak ureuëng laén atawa uroe nyoe ka mudah, jeuet neutuléh bak Google, kiban ubena Denmark, peue penghasilan. Denmark nyoe nanggroe teuseunang di donya, na meurumpok lumbôi sabe, paleng itreun éh lumbôi lhée, meuhan cit lumbôi sa. Karena undang-undang gob beutôi lagée tuléh nyan dipeujak. Jadi hana keubai huköm jih. Hana bangka aneuk menteri ka keubai huköm. Menteri keudroe keunong huköm. Walaupun nyang sen atawa peue kheun, undang-undang nyan na keu menteri. Tetapi undang-undang nyang dipeugah di Denmark nyoe ateueh keuseupakat rakyat. Kon lagée sistem Indonesia, ipeugah undang-undang hideh peue keu 100 droe ureuëng ladôm teungeut, ladôm jaga lam geudong nyan. Ipéh palée peujak teuh rakyat, hai peujak. Ha, jadi jih lam geudong ipeugah aturan. Sedangkan peujak di, peue kheun, di gampông-gampông, di provinsi-provinsi, ya, meukarat meunan. Oh, nyan pih hana beutôi. Adak jih peue? Keubai. Nah, meuteumé pangkat keubai, na péng keubai huköm. Nah, jadi nyan hana adi. Maka jih lé ureuëng peugah huköm peue kheun, peumimpin jih zalim. Zalim nyan hana jroh, hana beutôi kan. Seubeutôi jih suah talawan tanyoe. Nah, minimal lawan kan na aturan kiban lawan jih. Tapi lôn kalon nyan hana bak ureuëng tanyoe uroe nyoe. Geutem pasrah udeb daripada geulawan. Nah, jadi sayang beutôi-beutôi jih kan kita kalon uroe nyoe. Hase bumoe Aceh cukup jai. Jadi dalam meunan lôn yakin hana peureulée lôn peugah meukarat hase bumoe ureuëng di Aceh leubeh geuteupeue. Nyang geuduek binéh jalan deuh kalon nyang iba ngon moto atawa si uroe nyoe ka mudai pasoe pipa lé nanti jih hase bumoe di Aceh, di ureuëng Aceh hana geuteumeung rasa. Walaupun ka na hana teupeue-teupeue ka likot janji nyoe, janji jih, nyan hai tapeugah peukara janji nyan. Solusi jih nyang keu tanyoe suah tameuduek, tamufakat lom peugah meunoe, asai siap tanggong jaweueb ngon peukara peue mantong keuneuk peulaku di Aceh. Deungon na mufakat, bék awai geujak aju, bék enteuk geuba kayée sikrek, nyan ka pulo-pulo kayée, bah meudoe geulapor bak tanyoe, nyoe teungku ka meukumat. Hase teungku. Ka lagée meunan, tanyoe meusti na mufakat. Meunan cit di ureuëng-ureuëng, watée ka geubri peurintah keu ureuëng, lôn hana pernah lôn bri peurintah. Dan lakée pih bék. Jadi meusti neubri peurintah bék tanggong jaweueb. Nyoe meusti drop kiban. Soe nyang tuha hubong. Bék watée drop, top HP, nyoe hana beutôi meuke lôn. Jadi sayang kan. Ha, lôn galak meuhimbau daripada lôn peurintah, soe lôn nyang peurintah ureuëng. Beutôi mah hana muphom pat peuduek peudong peukara Aceh, baca surat peunyata perang Aceh Merdeka dan peukara alasan Aceh Merdeka. Jadi ka taturi rakan, ka taturi lawan, ka tateupeue nyang wajéb tapeubuet dan ka tateupeue peue nyang han jeuet tapeubuet. Jadi penting. Jadi meuseulôn kalon di Aceh nyan, nyan uroe-uroe nyang jeuet peugah keu saboh momen, nyan suah aktif sabe. Sabab lôn teupeue peukara merdeka nyoe hana saboh buet nyang tapeubuet lé nyan merdeka. Meuteuna peugah bak lôn. Jadi geutanyoe seuleh hana peureulée tapike tajak keunoe, tajak keudeh, talobi nyoe, talobi jih. Tapike ju pajan ék tapeubuet nyan, keu nyan tapeubuet merdeka ju nanggroe. Tetapi sayang tapike meunan, pakon? Meuseuroh 10 thon baru tapike, tapike baru tapeubuet, maka lam 10 thon nyan hana jiteupeue sapeue ureuëng. Alhamdulillah, uroe nyoe mantong deuh takalon, ureuëng peuplueng bendera, ureuëng mat teupandu dari tingkat lokal, nasional, sampoe internasional. Misalnya hana lé ju berarti. Thang bak TikTok hana roh tapeugah peukara Aceh Merdeka lé. Karena pakon gadôh mandum, soh ju hana deuh sapeue. Uroe nyoe alhamdulillah kan, mantong na ureuëng peutheun. Maka lôn harap Mandum geutanyoe, suah tacok tanggong jaweueb. Ha, meuteujih galak ngon beudé. Mufakat ju, daleh pih kon pilihan le kan. Jadi na jamaah ngon beudé. Na jamaah jak nanggroe keu nanggroe, nyang galak jak, jak nyan berarti meupeugah hubungan. Ha, meusti SNDF that-that fokus non kekerasan. Kon berarti hana pakat ngon beudé. Meusti AK-AK L16 keubah beudé-beudé keudéh. Ha, meusti na pakat beutôi-beutôi nyang ék talawan Indonesia nyan. Karena untuk talawan si pupu nyan kon deungon nilai peue tapeugah ramé nyan. Sabab dalam saboh-saboh buet nyan, nyang paleng penting kualitas daripada kuantitas. Keupeue ma ureuëng meuribée-ribée geujak, geupeugah jaga perdamaian. Keupeue ma ureuëng 100 atawa 200 droe geujak, tapi free Aceh. Nyoe nyang paleng penting seperti jih tanyoe beutateupeue kiban efek buet nyang tapeubuet. Jadi, keu nyoe lôn kalon na momen nyang memang jeuet tapeugah isu nyang paleng rayeuk. Momen tragedi Simpang KKA. Awaknyan na momen peue kheun uroe disah darurat militer lé Megawati Soekarno. Tetapi ureuëng tanyoe hana galak bahai nyan. Galak peugah, peugah, peugah. Momen ijak aju lewat keudroe. Di geutanyoe sistem SLF uroe nyoe, takalon peue momen nyang jeuet tabeuet keu isu. Lagée nyan, jadi na meupat dong, meupu program. Jadi lagée nyan lôn sang leubeh galak kan. Tetapi hana salah jih, lôn hana lôn halang ureuëng droe peugah, neuk peugah dari A sampai Z. Ya, sabe tapeugah A sampai Z, tapeugah A sampai Z. Sedangkan buet nyang taneuk peulaku hana mupu, peue keu A, peue keu B, peue keu C, peue keu Z. Wallahu alam. Ha, lôn galak dan rakan-rakan sijih nyoe pakat. Cok saboh peue buet dan buet. Tameuduek. Tameuduek akan entek ka bak TikTok nyang ku agam peugah kan. Ha, dan rakan-rakan lé hana mesti taruah hana bak TikTok mandum. Kalau anda peubuet ka jiteupeue. Jadi mesti na ruweueng-ruweueng laén tangui supaya hana mandum ureuëng jiteupeue. Hai mandum ureuëng arti jih ureuëng nyang galak wajar geuteupeue, tapi ureuëng nyang hana galak pih hana peureulée geuteupeue lam peukara nyan kan. Sabab meunyoe na harab beumandum nyoe hana. Ha, meunyoe na harab beumandum nyoe hana. Watée ka teupaksa nyan ka mandum. Ya, nyan sistem lôn kalon ilôn, nyan lôn kaji lagée nyan. Jadi peugah mandum masa Rasulullah, apa geuh han teuikot? Apa geuh? Kan gob apa geuh? Meunyoe tanyoe peugah apa buet, adoe mak atawa adoe ayah. Jadi han teuikot. Meunan si masa Nabi Nuh, aneuk ngon peurumoh han teuikot sampai maté lé raya. Jadi meusti taharab nyoe beumandum meukeutép nyan hana teungku. Peue keu mandum masa Aceh, peue keu mandum hon-hon. Lagée contoh peugah meusaboh. Meusaboh seubeutôi jih mudah. Beusaboh lawan, saboh tujuan. Jadi lawan tanyoe saban Indonesia. Tujuan tanyoe Aceh beubék dijajah Indonesia, beumuwoe daulat. Kiban tateupeue tanyoe saban, suah peudeuh buet. Ya, meusti jih watée geupeugah Indonesia, ha, penjajah meusti jih. Atawa Indonesia kawan kita, nyan ka deuh takalon beda. Nah, jadi dari buet nyan keuh jeuet tapeubukti nyang bahasa jih tanyoe talawan Indonesia. Hana mesti ngon aksi demo. Kadang na aksi-aksi bawah tanah. Ha, tapreh aju berarti. Bèk tapeugah nyang jih, nyang poh masa Aceh mantong ban-ban nyoe ci peurubah. Itu memang nyan program. Tapi lôn ulang sigoe teuk, geutanyoe SLF leubeh galak non kekerasan. Dan ka lheueh cuba-cuba bantu rakan-rakan di peujak nyan, alhamdulillah, han meukumat ureueng. Jadi, tanyoe jeuet tacok saboh ileumèe nyang bahasa nyan cara nyang jeuet tapeulaku uroe nyoe di Aceh. Na ureueng tanggong jaweueb. Adik pi iba u kantô, pèh puwoe bak sahôt. Kan kalon pernah takalon datang meunan. Ka iba u kantô, preh-preh balè kan? Duek 8 thon. Nyan ka na bukti. Karena salah cara, salah alat geungui. Ya, meunan dari lôn lakèe meu'ah keu ureueng droe mandum, mai phon that keu adu-adu lôn nyang leubeh muphom daripada lôn. Lôn cuba lôn peugah ubé mampu lôn. Lôn hana ileumèe sikula tan neubeuet tan, tapi lôn cuba peubuet. Nah, ka lôn deungoe dari ceuramah-ceuramah droe keu wali dan meunan cit dari Unsyi. Lôn teuh lôn lagèe nyoe kan, meutamah ileumèe lôn peubuet ju lôn. Ha, jadi ureueng droe peugah-peugah mantong. Nyoe lakèe meu'ah kan, ka lôn keu ureueng droe meusti jih. Jaklah tamupakat, nyoe peubuet dah peubuet. Jadi, sang nyan insya Allah na solusi, meusti na aksi. Jadi, meusti tanpa na aksi, nyoe akan na solusi. Tetapi, sigoe teuk lôn peugah, hana salah jih ureueng droe neupeugah, nyoe hana larangan bak lôn pih, dah lôn peugah salah, tapi lôn leubeh galak Peubuet nyang akan tapeubuet. Kiban tapeubuet, pajan tapeubuet, pane péng tapeubuet. Hana péng, tapike cara paleng kureueng biaya. Nah, sabab tanyoe hana lagée jameun kan, jameun kan dum péng. Nah, meuseu jameun dum péng hana geupeuék mahkamah lagée tadeungoe uroe nyoe peuék mahkamah meurdehka ju nanggroe. Peue wali hana carông, ya kan? Jadi bék na tamong isu-isu nyang meupeungeut ureuëng. Bék na bom keudè-keudè runcit meulhèe boh, bak mahkamah hana meupat kantô lom. Nyoe sayang, bék lé peubangai ureuëng lah, peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Lôn ka lôn tantang ureuëng-ureuëng peugah meunan, teutapi harapan lôn bék lé geupeungeut ureuëng, bék lé geupasoe ié lam punggong ureuëng. Na reubah keudè runcit meupeuet boh. Bék tapeugah peue meukantô mahkamah hana takalon geudong peutu. Bék tapeugah geutamong dalam. Jadi bék lé peungeut ureuëng lah. Pakat peugah nyang nyoe-nyoe. Lôn leubeh galak, pajan tapeubuet, peubuet tapeubuet. Meunan dari lôn, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh bacut teuk, Teungku Agam jinoe sigoe neusikapi, ya. Nyoe memang ka nyata-nyata deuh bak ateueh geutanyoe, sehingga nyang ka keujadian lam padub uroe nyoe di Banda Aceh, na kheueh peu kheueh inong janda, peu kheueh aneuëk dara nyang jak kuliah inan Banda, ka suwah ipeubloe ata droe bak ijak kuliah. Nyan peue lom nyoe, teuntang peukara ekonomi dijajah geutanyoe, seuhingga ka payah ipeubuet meunan, padahai nyan na kheueh harta nyang paleng beuhareuga bagi jih. Tapi, ka suwah ipeubuet meunan kareuna ekonomi. Meunan nyang mulia Teungku Agam. Mungken jeuet neupeuluah lé droeneuh. This is Manchester Airport. Nyang mulia. Göt, terima kasih. Dalam koma lagée nyoe, tanyoe kan diskusi beuh, lakée meu'ah. Bentuk terkesan, terkesan analogi laén nyang lôn maksud, na saboh analogi, ya. Di Teungku Khatib masjid dipeugah haba, kan hanjeuet bantah treuk, melanggar dua rukun khutbah kan, meunyoe inoe jeuet tadiskusi kan. Jadi makna nyang seusunggoh jih, analogi nyang lôn maksud, keutika geutanyoe tajak sikula kan teori, praktek jih kan na praktikum biasanya kan. Masih tipe tameurunoe ilmu matematik. Bagaimana cara tapraktek di rumoh sikula ilmu matematik? Meunyoe kon tabloe padi lé kan. Padum kilo, Teungku? 5 kilo. Padum sikilo? 2000. Oh, 5 kali 2, 10.000. Arti praktek kan payah tajok péng dan takali-kali. Meunyoe bak keureutah kan teori cit. Nah, jadi poin jih, di dalam koma, ka lagée rab saban analogi nyang lôn maksud, lagée sidroe khatib masjid atau sidroe penceramah keu dalam ritual Islam, roh-roh besar Islam. Nyoe komal nyoe, nyoe teumpat geutanyoe meurunoe, kon teumpat geutanyoe peubuet, bèk salah-salah treuk. Barangkasoe mantong, nyoe kan tasharing. Jadi, keutika ileumèe nyan ka itamong dalam utak aneuk generasi bansa Aceh, watèe peubuet nyan ka na arah. Lagèe ceurita matematik bunoe, bèk 2 kali 2 ipeugah 5. Pajan 5 adoh? Kalau kucok laba sineuk, meunyoe peuet cit ban saboh donya peuet. Nyoe bèk keusan treuk dipulok. Maka di dalam teori ilmu filsafat, Nice to hear that. Teori nyan penting karena nyan menyangkut dengan sistem kurikulum. Thank you. Ileumèe. Ileumèe nyan hana mungkin langsung praktek. Lagèe teuntra, aneuk muda lheueh jak sikula tamat SMK atau SMA, itamong catam atau bintara, atau perwira. Malah meunyoe perwira, 4 thôn payah iduek di akademi militer atau akademi polisi kan. Barangkapat mantong donya. Hana mungkin jih langsung tabi letnan jih. Ataupun kuneng ataupun cap mirah jih. Pasti harus sikula minimal 3 buleuen meunyoe mirah. Meunyoe cabang atau 6 buleuen ya. Meunyoe perwira 4 thôn. Jadi yang membentuk karakter manusia nyan pendidikan. Pendidikan hana langsung praktek. Akan meuramah memadum perjuangan ketika nyang takalon nyang ka lupa. 5K missing to 800,000. Karena salah-salah itimbak keu nek-nek. That's nothing. Pendidikan nyoe penting karena dengan gagasan dan pendidikan bisa menghancurkan gunung menjadi kota. Kota akan menjadi metropolitan. Beautiful blue KLM. Jadi gagasan dan idea Nyan jitamong dalam kategori kaderisation isu. Pakon hanco perjuangan GAM uroe nyoe? Karena hana kaderisasi. Pakon hana kaderisasi? Karena hana pendidikan. Pakon hana pendidikan? Karena hana soe bi mata pendidikan isu doktrinisasi. Doktrinisasi. Nyang lôn peugah nyoe lagèe nyoe. Hana mungkin dia peugah buet dulu. Tapi memberi semangat dan buka minda bangsa. Contoh, kita lagi kita yang ditegur Muhammad kali hanya darah itu blok kata pusaka. Hai kata pusaka tu bokpek nyang meujok lima, hai kata pusaka. Pakon? Nyoe akibat penjajah. Meunyoe lôn langsung lôn tudoh ju penjajah. Sabab bansa Aceh baroe jih sigohlom jijajah lé Belanda, sigohlom jijajah lé Portugis, sigohlom jijajah Portugis dan Belanda sampai. Ureueng Aceh nyan ureueng nyang na marwah, ureueng inong hana jak meurantau. Di rumoh ju. Meunyoe nyang ka meukawen dipeusaneuk aneuk dan dipeutimang lakèe. Nyan huköm Islam. Dan ureueng inong hana wajéb mita nafkah. Tapi bantu suami jeuet. Hana wajéb ureueng inong mita nafkah. Ci beuet peugah. Pakon uroe nyoe ureueng inong di Aceh ka yue mita nafkah dan ka jikeu kuli dan ka jikeu babu bak rumoh-rumoh ureueng kaya? Karena penjajah. Karena feudalisme dan kolonialisme. Maka, le that organisasi dan jamaah-jamaah nyang seumeubeuet peu di Malaysia, peu di Aceh, peu di Jakarta, rata na teumpat jih. Tapi hana lé cerita tentang Aceh merdeka, pakriban jipeumeurdeka bansa nyang bak jih keu langét gohlom. Nyoe kan terjadi. Pakon aneuk ureueng Aceh uroe nyoe paih peubloe droe, paih peubloe harta pusaka nyang bak badan geubi lé mak, nyang meugantung-gantung ataupun nyang meutipèk. Nyan harta pusaka. Pakon? Akibat penjajah. Akibat kolonialisme, akibat feudalisme, fasisme, kebiadaban, kezaliman. Bèk merasa bangga, na puwoe ureueng sakét sidroe Malaya lôn berbuat baik. Nyan keu ék Jawa teutupai kan. Meunyoe Jawa ureueng nyang teubiet di Aceh, hana ureueng Aceh diek di Malaya. Nyan kan sumber dari segala persoalan. Ukeue uram peukara di Aceh adalah penjajah dan kemerdekaan. Ketika ureueng Aceh ka bicara tentang kemerdekaan, jih ka itusoe. Ketika bansa nyang hana itusoe, pikiran ka jipeubuet ureueng Aceh. Maka dari jenjang aneuk ikheun wajéb, ikheun wajéb belajar. Ureueng thon, meunyoe di Eropa sampai universiti, wajéb belajar. Karena pembentukan karakter manusia ini melalui education, pendidikan, educate. Jadi, soe nyang hana penting bi pemahaman tentang ideologi atau doktrinisasi Aceh Merdeka. Peue uroe nyoe tabloe budi mandum, uroe nyoe tajok budi bak ureueng Aceh. Ngon soe muprang? Seubeutôi jih hana payah prang di Aceh ketika kesadaran bansa Aceh nyan timoh. Mandum dayah, mandum meuseujid, mandum meunasah, boikot pemerintah penjajah supaya nyan hingga mang. Lagèe peubuet lé Lituania, peubuet lé Azerbaijan, peubuet lé Kazakhstan. 15 nanggroe pecahan Uni Soviet. 800K, guys. Ketika fakta integritas Tito Chavez. You doing well? Ini perang lidoh ya poh Bosnia Herzegovina, Kroasia dan Serbia. Baca juga sejarah. Ilôn hana setuju ureueng Aceh jak muprang. Hana setuju teunak-teunak Jawa nyan. Kesadaran bansa Aceh nyan, uroe nyoe diboikot mantong ureueng Aceh hana lé keureuja bak Jawa mandum. Ipeugah mai Jawa nyan, jikirém keuchik mandum keu ureueng Aceh. Yes. Maka ureueng Aceh ka pungo keu keuchik. Na utak hana. In the field. Karena hana kesadaran. Utak hana dipeuduek bak utak, utak hana dipeuduek bak utak. Jadi superiority complex bak utak bansa Aceh hana lé pungo. Ka merasa I'm in United Kingdom. Peue jipeubuet? Meunyoe geutanyoe hana tateusoe droe pih, maka peue geupeugah lé wali? Thank you. Hana akan selesai peukara Aceh apabila ureueng Aceh hana lé jipike cara teumiki merdeka. Kon talu bansa Aceh, talu bansa Aceh watèe le beudé jih. Lheueh saja Perang Dunia Kedua, cukup jai beudé Jepang tinggai di Aceh. Tapi hana merdeka, karena generasi peulimong nyan nyang dipimpin lé Abu Daud jih hana superioritas complex dan kemuliaan tentang daulat Allah lam utak Abu Daud. Ampôn. Kejadian uroe nyoe, tayue jak pubu, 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 pubu. Aceh na, mantong nyang peurintah dulu. Ulée pemahaman, kesadaran. Karena kemerdekaan dimiliki oleh bangsa yang salah. Uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe pincang. Turbin politik propaganda FPI dan antek-antek jih melalui partai lokal dan partai nasional. Jadi ketika bangsa Aceh uroe nyoe dipeubloe roh, nyan akibat kesengsaraan, kezaliman dan penindasan terhadap, ha, peue ikheun? Nan di peue-peue kejadian uroe nyoe Aceh secara sistemik ikheun dipeugasien bangsa Aceh. Kan di mana dipeugasien mata, dipeugasien cara seumiké, dipeugasien cara kesetiaan bangsa Aceh, dipeugasien banmandum. Sehingga sampai payah peubloe roh aneuk dara Aceh. Dan kejadian di Malaysia lom terjadi human trafficking, human nyan manusia, peubloe manusia. Ada kan? Pakon nyoe terjadi? So I'm making money and I still can be with you. Meuribée dayah di Aceh nyan, tetapi hana merubah sikap manusia di Aceh, termasuk aneuk dara uroe nyoe. Peue fungsi dayah, peue fungsi ulama bunoe, peue fungsi teungku bunoe ketika aneuk dara ka ipeubloe roh? Na fungsi nyang hana kan? Kan jeuet tacek. Peue ikheun istilah balance and recheck and balance. Peue output dan input dari na dayah? Peue output jih? Peue input jih? Na awak droen peugét penyelidikan dan kajian uroe nyoe. Keupeue dayah nyang meuribée di Aceh nyan, tetapi aneuk dara ka ipeubloe roh? Peue fungsi teungku nyan? Meunyoe kon teungku Pancasila haram jadah nyan. Tunduk dan patuh di bawah tapak Jawa. 380, Kuba będzie za jakąś godzinę. Nyoe penting. Maka kesadaran bangsa Aceh nyan, bék peubloe-peubloe doa, bék peubloe-peubloe ayat Tuhan demi kepentingan dan peutakwa, demi kepentingan penjajah. Karena persoalan Aceh jelas. Yes, that's right. Penjajahan. I'm Polish. Akibat sistem, bukan sistem Islam dan hana dihargai Islam di Aceh dan diperemeh harkat dan martabat dan hak bangsa Aceh di Aceh. Keep tapping, guys. You're doing well. Ini harus dipahami. Really proud of you. Hana payah muprang di Aceh nyan ketika bangsa Aceh nyan ka sadar. Keupeue dak muprang nyoe? Ngon soe muprang? Jawa, Jawa sungkup nyoe. Uroe nyoe meunyoe tacok Aceh, cit bak jaroe cuak Aceh nyan. Kan bak jaroe Jawa. Yep. Dari jameun thon 45 sampai detik nyoe Aceh nyang bak jaroe cuak. Cuak nyang meulimbot-limbot, cuak nyang duek i kantô, cuak nyang berpolitik, dan cuak dan milisi nyang peuboh keulompok cuak uroe nyoe di Aceh. Nyan, na neupahami, nyan peunyakét nyang paleng rayeuk di Aceh. Kon bak jaroe Jawa Aceh. Jawa nyang meunan droe teuh. Meubu maté pajoh ueh teuh hana kuah nyang model peuca lilé. Geutanyoe ureuëng pajoh Muscat, ureuëng pajoh mangat. This is Manchester Airport. Bangsa Aceh bangsa nyang bermartabat. Pakon ureuëng nyoe ka ancu bangsa Aceh? Gara-gara na peuet keulompok cuak bunoe. Nyang cuak nyang di kantô, ka jikeulamé jih ka mangat inan. Nyang peugah akademisi, peugah di dayah, nyang di Teungku Pancasila nyang keunoe. Nyang dari partai lokal, partai nasional, bijéh Aceh, nyang meureuheueng dan lieh-lieh leubô Jawa. Keulompok cuak-cuak nyang tamong lam TikTok, dipeuremeh peujuangan geutanyoe, pura-pura ipeugah peujuangan, tapi na strategi jih. Ha, peuet boh keulompok nyan. Yes. Dan ureuëng nyoe kana agam Pancasila. From 8 o'clock in the morning. Ka jeuet keu bupati, ka jeuet keu DPR. Till now. Nyan cuak jih. Jadi, peuet boh uroe nyoe peunyakét nyang paleng rayeuk di Aceh nyan. Keutika cuak dari bijéh Aceh nyan, jeuet tapeugleh, selesai peukara. Nyoe peungalaman dari generasi 45 sampai detik uroe nyoe, 2025. Meunan ilée, tetap seumangat dan istiqamah. Wajéb lawan penindasan dan kekejaman teumasuk di peubloe aneuk dara akibat secara sistemik Aceh nyang dijajah. Terima kasih Teungku Host, jeuet diskusi. Ci bantah lé. To be honest, I cannot really understand the question right. Jroh, alhamdulillah, teurimong geunaséh. Neutamong Teungku Rimueng Pasé. Assalamualaikum mandum gurée-gurée lôn. Amphon that ilée, selamat uroe raya. Maaf ka padit uroe ka lewat nah, ka leubeh sideungoe buleuen. Meunan lé seulapeh maah lahé dan batén. Nyoe peue kheun lôn teuharôm di saat ureuëng droeneuh nyang di luwa peue kheun na bandua dalam room nyoe, seumangat teuh deh bak tadeungoe. Tapi leubeh paih lom hai bagi lôn pribadi, meunyoe na lom lagèe Sonan seperti Habib Yusra ataupun Teungku Musanna Tiro nyan na bak di Doktor inoe. Jadi kamoe nyang simak-simak nyoe leubeh terharu. Ha, dia bèk lagèe di teungku-teungku jih kadang ka balai ilom tu geuék hai na cit geuék kan. Tapi leubeh paih tan nyang geuék keunoe beumeusapat jadi tanyoe nyak saboh takheun nah, nyak saboh pendapat dari ureueng droeneuh. Dan kamoe sinoe di dalam nanggroe nyak jeulaih meucok peue kheun meuteurimong haba. Sabab jinoe nyang peue kheun nyang di nanggroe nyang lagèe teungku-teungku peugah nyoe jiôh that. Apalagi maken kreueh, Teungku Agam peugah, maken jiôh laju bagi ureueng awam, khusus jih bagi lagèe-lagèe di lôn. Watèe tapantau ureueng awam maken jiôh. Maken teugah Teungku Agam peugah haba, maken jiôh juju. Tapi kiban cara cit, engkeu rot nan tham bak lôn rasa untuk ureueng droeneuh nyang na di luwa. Tiga-tiga ék beumeusapat inoe, ha. Untuk ta hai lagèe ureueng droen peugah haba, tadiskusi untuk kiban cara nyang göt. Nyan. Karena emang harôh peugah jinoe lah. Man jiôh that laju, bat, kiban dan peugah. Antara ureueng droeneuh peugah memang hana nyambong laju. Watèe tajak u lokasi, ya, tatanyong teuk kiban ataupun talakèe beumeudapat ataupun bak ureueng nyang pernah lam thon nyan na pernah geumat beudé ataupun seubalik daripada nyan tu. Watèe tatanyong, sampoe-sampoe geukheun laju nyan soe nyan, peue peureté, Syekh ataupun Tam. Jadi, óh watèe dia geukheun keuliru nyan, hai tanyoe pih ureueng awam hana teu'oh, di masa nyan pih hana rhot geutanyoe lam golongan nyan, ka keuh hai teu'oh jaweueb geutanyoe. Nyang keuh peundapat lôn hai nyang pat na Teungku Agam dan Teungku Anis sang, meunyoe na ureueng droe mampet inoe sang leubeh jeulaih untuk kamoe simak. Meunan lé seuleupeh ngon nyoe, lôn ureueng awam hana muphom. Cara peugah haba pun pih lagèe nyoe droe meunan lé seuleupeh ngon nyoe. Dan teungku-teungku laén inoe, di sinoe lé meunan. Nyoe Honda bak jalan nyoe. Jroh, kiban neutamong Teungku Hanif. Hai jroh, muphom ka tadeungoe kah? Ilôn pih hana watèe trép. Hai jroh, peugah jroh. Teuma lagèe haba bunoe nyoe ramé sit kan, jom mi sigoe sapo. Hai peugah Teungku Agam, le that beutôi kan. Teuma lagèe haba bunoe tanyoe peugah haba nyoe kan beda cara peugah. Tapi tujuan saban, penting tujuan saban lawan saban nyan ka göt, oke tu. Mesti memang nyan na bak tanyoe, maka hana susah meusaboh. Ha, tinggai tapakat mantong, sina peuet boh atawa na nam boh, deungon teuka lahé lom, dan lahé sidroe, lahé sidroe, siôh bendera, siôh saboh sejarah. Hana peukara. Tapi bèk lahé duek lam rumoh, bèk lahé duek lam rumoh nyan hana can nyoe. Kura-kura, ndoh kura-kura, peue kheun kura-kura, peue baneng kheun. Nyan, jih payah tateuk punggong baru tasuk ulèe, nyan hana can tu meunan, hai tameuteuk nyoe lé. Ka abéh masa, masa tameuteuk droe nyoe. Nyoe ka masa berarti coh musoh kheun. Ngon cara peue mantong. Doktrin peureulèe, doktrin. Maka jih lôn peugah, teuma hana muphom peukara Aceh Merdeka. Baca peukara alasan, peukara dan alasan Aceh Merdeka. Atawa surat peunyata prang Aceh Merdeka. Jadi, kamoe ho ju. Jadi, bèk sampai iban peugah hana useuha nyata. Nyoe kan geurong agama, lôn peugah iban bunoe. Lôn kalon ramé lah nyang teuji deungon na droeneuh peugah-peugah. Hai nyang memang nyang geutu'oh nilai jigeungui kan. Ya, na mandum jigeungui kadang. Ya, geuteumeunak, bèk geuteumeunak keudroe kan. Ya, ban. Bah, cara-cara halus teuji. Yang penting, untuk meusaboh nyoe lôn pike keu saboh tujuan dan saboh lawan. Jadi, watèe saboh tujuan, saboh lawan, tanyoe walaupun beda nan, beda cara, tapi jeuet saling sokong menyokong atawa bantu membantu. Meuteujih tapeugah, peukara uroe maklumat prang Belanda. Sang lôn yakin lôn, peue tapeugah hon-hon nyang ka na nyan, Mengaku ata nyan maklumat perang. Tetapi pakon takalon hana mandum phon nyan aktif untuk yue cabot maklumat perang. Peu kheueh deungon bentuk surat terbuka, peu kheueh deungon bentuk aksi, peu kheueh nyan di lokal, nasional, sampoe internasional. Nyoe hana lôn kalon. Jadi nyoe sayang seubeutôi jih. Hai lôn, lôn deungoe peue nyang ureuëng droen peugah, cuma lôn leubeh galak hai lôn ngon lôn dan geutanyoe SNDF lagée nyan. Leubeh galak tafokus peue buet nyang taneuk peubuet. Nah, mesti galak bagi bideueng peue, galak keu peue, peue neuk peubuet. Tapakat. Tapi bék plueng-plueng ngon bék watée ék tabi bati khém, peue ék habéh-habéh, lôn hana payah peue ék. Lôn lobi ubé na ikhlaih, lôn bantu ubé na ikhlaih. Watée hana tabi, nyoe jeuet keu hujat. Nyoe kon, nyoe sabeue peukara peujuangan nyan, peukara peubuet nyan kon neujak u blang lôn. Eunteuk neujak u blang lôn, lôn peuupah. Berarti teuka na hasé singoh keu lôn blang nyan. Jadi nyoe kon saban tanggong jaweueb geutanyoe. Cuma kadang teuh beda. Kadang di Aceh kureueng dana, maka jeuet teuh kureueng dana. Watée peugöt acara bék pike ploh-ploh juta. Peugöt acara nyoe takiban cara, tapeugöt acara beuniet habéh péng. Lôn ngon rakan-rakan simpang ka 200 ribée habéh péng peugöt demo. Dan demo simpang ka watée nyan paleng beda ubé nyang ka beuseumeugöt. Peue jih beda, meulinteung jalan kamoe. Meukheun Aceh Merdeka, ujong-ujong rasi. Nyoe nyang peugah nyan ureuëng di lapangan. Korlap keudroe nyang peugah. Ubé nyang ka peugöt tuntutan simpang ka kali nyoe paleng beda. Jadi lagée nyan, meusti bék lôn kalon, meusti di Aceh nyan, meusti watée teumike, teumeugöt sipupu nyan. Nyoe beuna péng meujuta-juta, meuploh-ploh juta kadang. Sayang. Ha. Jadi, seubeutôi jih na cara-cara nyang hana meusti le habéh péng. Hana meusti tajak u Banda tapeugah acara. Jih tanyoe han ék tajak, hana salah jih treun u kabupaten maséng-maséng, padum boh kabupaten di Aceh. Watée mandum kabupaten tanyoe ka tatreun, nyang ka saban cit lagée meusigom Aceh. Hana meusti tajak Banda. Kon tapeugah salah jak Banda, meusti na mampu, pakon teuma kan? Jak aju bupeunoh bukuran bumeugiloe teuntara-teuntara mandum nyan. Nyoe maté keudeh. Jadi nyang keu lôn lagée nyan mantong, lôn leubeh galak geutanyoe beuistiqamah, beuna peundirian lam udeb. Meuseuka tapeugah lawan, nyan hana ceurita di peulaén. Bék watée na tajok péng lawan, Indonesia nyan watée ka hana péng ka kawan, nyan takhém teungku. Nyan ureuëng-ureuëng lagée nyan pasoe lôn uni ju geuti meuteukheun Teungku Fadlon. Nyan meunan Teungku Fadlon. Hanyoe kheun lôn, kon kheun lôn, na pernah lôn deungoe Teungku Fadlon peugah kan. Nyan meunan cit. Ha, sabab teuka pemilu, wah, tapeumeunang sigoe teuk. Oh, kan? Beudôh habéh-habéh. Jadi pleng-pleng. Nyan ureuëng lagée nyan, nyan yub bak péng tapeuduek. Taikat jaroe, taikat aki yub bak péng, tapeureuet, tapeureuet, tapeuhaba. Jadi tamong péng sampai maté, beureutoh-beureutoh pruet maté ngon péng. Jadi nyan ureuëng bulo ngon péng. Ha, nyan na peunyakét nyan. Hai keu jinoe di jameun ada meunan na. Ya, Karun nyan, sijai péng Karun. Karun kheun peue? Sampai maté ngon péng. Maté ngon harta. Jadi, peureulée maté ngon harta? Hana peureulée. Lôn harta kon saboh idaman, kon saboh impian. Tapi harta nyan untuk memuluskan kehidupan di dunia. Leubeh-leubeh kehidupan nyang tapeujak kon untuk pribadi, Teungku. Meuteuka peukara pribadi di, lôn di Eropa nyoe, ya, payah lôn pike sapeue lé. Maté lôn ijok péng singoh. Maté padum 700 ribée, saboh M siteungoh ijok péng keu keuluwarga. Nyan maté lôn. Tham di Aceh ke mana roh tapoh, roh tapoh ureuëng, nyeuk nde péng teuh. Meuteujih kan, apa dah peugah nyoe meuteumati sidroe-droe ureuëng ibi péng na. Nyan ka tapoh ureuëng ni, bah maté ijok péng di asuransi. Nyan ban bak gob maté ijok péng, bak tanyoe kan udeb ipeumaté ngon péng. Ada jih ijok péng, yue meulawan, yue meupoh sabe keudroe-droe teuh. Jadi, lôn galak lôn that-that, peue nyang tuha tapeulaku ikeue nyoe. Peue keu sibuleuen ukeue, peue keu 2 buleuen ukeue. Deungon na tapeulaku nyan, maka insya Allah hana rayeuk na efek, na solusi. Jadi, meuseuna aksi, insya Allah na peue kheun, Na aksi, na solusi. Hana aksi nyoe hana solusi. Hai peugah haba nyan peureulèe, kalau peugah meunoe kan, doktrin nyan peureulèe, doktrin. Kiban hana peureulèe. Tapi nyang keu bèk meucuba-cuba deh peugah kan. Bèk uroe nyoe lawan, bèk jok saboh HP ka kawan. Hai daki meutingkat saboh HP jih bloe tanyoe. Nyan mi dema ka, habéh tabloe ureueng tanyoe kan. Tapi hana lagèe meunan. Arti jih, tanyoe beuna pendirian udép nyoe. Sigoe merdeka, tetap merdeka. Cara tamita, oh, cara jameun ngon beudé. Oh, nyan, na cara-cara laén kon ngon beudé. Ya, bila peureulèe nyan péng ijok u Aceh nyan, nyan keu nyan untuk talawan jih. Tapi ureueng tanyoe kan, deungon na péng nyan, meupoh-poh leubeh keudroe. Ka salah bak uweue. Ya, kan? Nyoe sayang seperti jih. Göt, terima kasih bèk panyang that. Nyoe lôn siaté tuan lakèe idin. Hai lôn na hai nyang tuan pelaku. Dan sebagai info, mungkin rakan-rakan ka teupeu. Sang-sang lôn, insya Allah, akhé-akhé buleuen nyoe, na delegasi Aceh Merdeka tamong dalam forum UN. Meunan mantong info leubeh. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe Teungku Hanif, ilèe neutreun nyoe kan, karena Teungku Syeki nyoe kan untuk ta-sharing-sharing kan, tapeugah haba bak yôh sapo kan. Keu nyoe kamoe mitakan solusi kan bak ureueng droeneuh nyang na di luwa untuk kiban tanyoe jalankan tugaih nyoe deungon soe jeuet tapeugah haba, jeuet tameuduek untuk bersama teuh mandum-mandum nyang kana teuh lam rueng nyoe, lagèe Teungku Fadlun, Teungku Hanif kan, Teungku Syeki kana inoe hai presiden geutanyoe uroe nyoe lé siat. Meunurot nyang kana lé geuboh keudroe geuh, insya Allah nyoe untuk tamajukan keu akan ukeue geutanyoe bèk lé tapeutrép, bèk ta-eu, bèk talakèekan kayèe-kayèe batuk nyang ilèe nyoe untuk tajalankan tugaih geutanyoe, berarti untuk keu nanggroe Aceh dan keu rakyat Aceh. Nyoe untuk taduek bersama teuh untuk kiban cara tanyoe peugöt aksi nyoe beuseuleusai di dalam nanggroe dan di luwa nanggroe pih beujeuet geujalan. Nyoe untuk taduek bersama teuh talakèe bak ureueng nyoe. Nah, meujeuet cit beuna ureueng-ureueng laén lom, taran nyoe kana Teungku Syeki empat kana lhèe geuh, berarti beujeuet tapakat. Nah, meujeuet beuna ureueng laén lom. Nyang kana di luwa, nyang ka peugah-peugah bak TikTok, nyang ka tadeungoe-deungoe beurokon untuk ta-sharing-sharing kan. Nyoe beujeuet tameuduek nyak bagah cepat, bèk lé tapeulambat-lambat uroe nyoe. Ya, nan mantong bak lôn, rakan-rakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh lôn sipeudapat lagèe gurèe-gurèe peugah, nakeuh teuntang mengenai geupeugah bèk lé tamaén ngon kayèe. Meunyoe mantong ngon TikTok mantong le that payah taceuet, apalagi ka tamaén ngon kayèe. Le that jai payah taceuet ureueng. Peulom gagal meurdehka nibak masa ka le kayèe, ka le beudé nyang ka gagal meurdehka. Karena pakon? Inan dasar ka le payah tapoh bansa droe teuh. Ka le nyang meukhaianat dan ka le nyang meusé ho laén. Meunan mantong nyang mulia Teungku Agam, tamong nyang mulia. Kan nyang gohlom peugah haba lé, kan lôn peue lôn bri tanggapan kan, Teungku Hanif, saran lôn gohlom, supaya geutanyoe beuna aksi, supaya timoh solusi kan. Ci jok keu Teungku Presiden lé, ka geukhieng-khieng gohlom, peue igoe barô kan peue. Teungku Presiden lé, meu'ah takaba. Jroh mantong, Teungku Syeki. Ha. Maaf lahir batin, maaf lahir batin Teungku Presiden. Luar biasa. Göt, Teungku. Thank you. Göt, Teungku Wali. Nice to hear that. Luar biasa. Göt, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam seumangat, salam kemuliaan, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bansa Aceh. Teuntèe saban cit lagèe Teungku Fadlun peugah, phôn-phôn mungkin ka trép hana tapeugah-peugah haba kan. Minal aidin wal faizin. Thank you. Selama nyang ka talewat, bina salah-salah pemahaman, salah-salah menganalisa terhadap pribadi-pribadi tanyoe. Padahai nyoe tanyoe mandum bansa Aceh. Oke, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin nyang ka talewat. Oke. Jadi, nyoe takeumbali langsung keu Aceh beumerdeka. Teuntée lôn hana lé lôn ulang ata seujarah Teungku Fadlun peugah teuntang keududukan Aceh, teuntang Aceh, teuntang bansa Aceh uroe nyoe nyang memang lagée nyan keuadaan di Aceh. Nyan hana lôn sambung lé. Lôn sambung bak solusi jih langsung. Bahwa Aceh beumeurdeka. Cuman jeuet lôn hue bacut ata likot hana meudaleh sibagai kajian dan evaluasi. Bahwa di Aceh, setelah Aceh memang ka menjadi bahagian daripada Indonesia yang diserahkan oleh indatu dan yang duek beureueh, walaupun nyan ilegal, hana berdasarkan legal standing jih. Tetapi seunang hana seunang, 78 thon pun uroe nyoe Aceh ka bersama Indonesia. Dan kemudian nanti baru beureueh kita buat kembalikan, Aceh kembali ke Daulat. Karena berhasil mengharapkan nilai. Aceh menjadi bahagian provinsi Sumatera Utara. Pihak berhasil dikembalikan Aceh jadi provinsi. Lalu kemudian sisa jih wali Allahyarham Teungku Hasan di Tiro berubah kubu dan al-Asy'ari yang lain. Dilanjutkan perjuangan di Pasir gobnyan bahwa menyatakan sikap Aceh sebuah negara yang dideklarasikan di Gunong Halimau. Tapi kemudian gobnyan harus mengasingkan diri 29 thon di luwa nanggroe, perang sasuh lé ureuëng di dalam nanggroe, ternyata di luwa nanggroe, geutanyoe seunang hana seunang, realita jih memang hana sokongan internasional untuk mendesak Indonesia nyoe harus diselesaikan Aceh secara politik, secara keorganisasian, secara referendum atau apalah, nyoe hana dipakai. Karena geutanyoe hana padub peristiwa yang mesti beuna tekanan dari internasional di saat geutanyoe memang na kekuatan internasional. Pertama, terjadi pelanggaran HAM luar biasa di Rumah Gedung, di Simpang KKA, dan seterusnya di Beutong Ateuh, dan seluruh Aceh ditiep manyét luar biasa terjadi pada masa nyan. Tapi hana tekanan dari internasional bacut, terutama dari ureuëng-ureuëng tanyoe di luwa nanggroe, masa na wali watée nyan. Nyan saboh seumeusidih, Indonesia nyoe ka teujadi saboh peulanggaran HAM luar biasa, dengan kata lain, teujadi crime war, jadi peulanggaran perang ka teujadi. Dan kemudian saboh teuk na gerakan kekuatan rakyat, yaitu referendum atau persiapan referendum atau revolusi rakyat, 3 juta ureuëng, tapi di luwa nanggroe pun na seumeusidih. Jadi hana lakukan tapi, hana lakukan tapi. Maupun geutanyoe beuta-akui di luwa nanggroe limong. Dan nyang keulhèe teujadi tsunami, tsunami seumeusidih nyang ka tuh tokoh-tokoh dunia nyang hana pernah taundang geutanyoe, diundang lé Allah langsung. Nyan di sinan pun hana teujadi pendekatan hubungan dengan tokoh-tokoh dunia lah bak sinan. Nyan bukti geutanyoe pun hana kekuatan di luwa nanggroe. Artinya nyang peureulèe tapeugah, fase demi fase, berarti nyoe gagal untuk takeumbalikan Aceh menjadi saboh negara nyang disebabkan hana kekuatan hubungan internasional. Nyoe harôh tapaham. Nyan harôh taakui. Meunyoe ingin Aceh tapeugah merdeka, berarti mulai dinoe kembali, sambung kembali perjuangan di fase nyang keulhèe. Soe nyang meuganti wali Teungku Hasan Tiro? Soe nyang meuganti struktur negara nyoe? Soe nyang meuganti panglima perang dan sebagainya? Dan soe nyang akan melakukan dialog-dialog internasional? Thank you, Saf. Sokongan internasional. Jadi, lôn kira nyan beuna lagèe Teungku Hamid peugah inoe. Butuh nyang harôh talakukan. 800K, guys. Teuntèe han akan ék tagerakkan sapeue-sapeue keukuatan ketika hana panglima perang. Doing well. Karena hana nyang meminta ureuëng untuk berjalan secara people power. Meunan cit perang, teuntèe hana akan na ketika hana panglima perang. Jadi, sinoe jantong perjuangan na kheueh bak panglima perang dan bak pemimpin lagèe wali Teungku Hasan Tiro. Nyan kheueh jantong perjuangan. Peue mantong jeuet tapeulaku sinan ketika ka na kekuasaan nyan. Jadi, meunyoe tabicarakan tentang langkah-langkah tertentu. Jadi, mustahil saboh-saboh perjuangan tanpa panglima perang. Jadi, mustahil saboh-saboh perjuangan tanpa petinggi lagèe wali Teungku Hasan Tiro dan lagèe Teungku Hasan. Nyan mustahil, kan? Jadi, untuk tacerita-cerita sejarah lagèe Teungku Fadlun, cerita-cerita Aceh bahwa uroe nyoe memang ka hana dipeurlawanan, hana jeuet lé tausé. Kiban cara tausé tikoh-tikoh nyan Teungku Patulun. Sedangkan tikoh-tikoh nyan jak moto tank. Tikoh-tikoh nyan pakai senjata. Geutanyoe ngon babah tausé, peugah nyan impossible mission. Jadi hana mungkin. Jadi nyoe kheueh nyang peureulée takuatkan inoe, maka lôn uroe nyoe Teungku Patulun ka kunyatakan presiden nyang keudua seuteulah Wali Teungku Hasan Tiro. Nyoe kiban cara uroe nyoe. Lôn siap menjadi bahagian dalam perjuangan langkah Wali. Inoe di Aceh ka na dua berarti presiden. Wali Teungku Hasan Tiro presiden, tetapi gagal untuk menjadi negara.